Ti'n mynd i roi syniad i ni, rhywbeth bach neis i ni fita gyda'r chutney? Na ni, dwi'n paratoi nawr, dwi'n paratoi ni rabbit fach. So, rabbit, blawd, menyn, caws a bach o cwrw. Sdim rhaid wedi'r cwrw mewn gallu defnyddio llath os ych chi moyn. Ond fi wedi cwrw mewn bach mwy o bunch o dda fe. Reit, Right, so menyn jyst i toddi mewn sosban, okay? Ac yna adio blawd plaen ato hwnna. A chi moyn creu beth nhw'n galw rŵ. Okay? So, chi moyn i'r rŵ fa bod yn eitha drwchus. Oes halen yn y menyn dy ti? Melyn hallt yw efe? Melyn hallt. Fi wastad yn defnyddio. Ta beth yw'r reseit? Ie, melyn hallt. Mae wastad halen yn fwy di. Mae'n adio blas, di. Mae'n adio blas. Gewch chi well blas ydw. Mae rhai'n gweud, mae'n effeithio sydd mae'n coginio. Yn bersonol, fi byth di ffindo. Pwy'n gwanaeth fawr, ie. Lan i chi. Okay, so mewn ar blawd neu at y menyn. Felly ti'n neud y blawd tan bod o'n mynd i'r trwch dda. Y trwch ma. Mesur penodol sy'n adio bach. Mae'n coginio fe mas. Os chi'n moyn coginio hwn, bod y blawd, mae term mae'n cook it out. Mae rhaid chi coginio'r blawd, ni'n dechrau ni blasu'r blawd. So chi'n moyn i coginio hwnna, dod lan y tymeredd, a wedyn adio... A ti eisiau dal i droi hwnna, siwr o fod i ti? Garfen droi. Gallwch chi i goginio fe tan i fod yn mynd yn dywyll, ond mae'n just blasu bach fe cnau. Mae'n odge, mae'n gweithio. A to hwnna, byddwch chi'n garcus, os mae stwff yn mynd i'r crôn, mae'n mynd i losgi'n gloi, so straight mynd i dŵr o'r. Ond mewn yn cwrw ni? Ie, sef at y cwrw, just cwrw arferol. Cwrw arferol, lan i chi bydd chi'n lygo'r defnyddio. A cwrw nawr, achos mae pobl yn dweud cwrw am lagrad ydy yma. Cwrw yw hwn, cwrw iawn. Cwrw go iawn. Pidwch chi'n defnyddio lagar, ydw fe, wnaeth ddim... Dim sothach. So fynd ar cwrw, cadw troi fe, okay? A wnaeth nhw'n dod nôl lan at y tymeredd. Gallwch chi twymo fe, bod y broses yn digwydd yn lot yn gyflymach. I fi lyco wneud yn defnyddio stwff o'r, cos mae'n slower broses lawr. Gadwch chi... Cwcio'r blawd allan. Cytio lan at y fe, i troi fe'n gloi, wedyn edrych rhagor. Os mae'n dwy, mae'r broses yn digwydd lot mwy gloi hefyd. Troi fi'n dysgu bobl yn y gwesti dyn ni. Mae'n lot yn haws i wneud e fel ma mwyn dysgu wneud yn araf. Byddwch chi'n mynd bach mwy hyderus, cyflymwch y broses lan a cynneswch y gymysgedd, okay? So, adiwch hwn, troi fe. Tan fod e'n dechrau tyfhau eto. A wedyn gydawn ni yn fyned. Just rodi hwn, jyst i gorffen goginio. Lan y grill. Okay, so beth ni fan hyn nawr yw bara cyffredin, lan i chi pa fath o bara chi'n defnyddio. Sdim rhaid i fe bod yn bara posh, gallwch chi defnyddio bara cyffredin mas o pecyn, okay? So mae hwn nawr wedi dod at ei gilydd, a beth ni'n ma'n neud nesaf yw adio bach o fwstad Saesneg gyda fe. Ie, dwi'n sicr o fwstad o'r rheol, ydy hwn yn fod yn gry... Ddim yn mynd i blasu fe. Beth mae fwstad yn neud yw dod mas y blas y caws. So mae'n cryfhau blas y caws. Oce, helpu'r blas y caws, a ddim wedi cael blas mwstad. Beth ti'n iwso mwstad Saesnig fanna? Alle ti iwso ni Ffrengig sy'n ti'n moyn, neu Dijon, ond mae hwnna fwy cryf yn dweud. Gallwch chi ddyn stwff fwstad grain, lan i chi, sdim ots beth chi'n rhywbeth. Fi wedi troi'r gres blant ar, cos fi'n hapus gyda siwr mae wedi coginio mas. Cam nesa, gallwn ni adio'n caws ni. So caws gryf wedi gratio. Dwrned o hwnna mewn. Fi'n ddod o'r caws, ti'n bita fel dim ymlaen. Fi'n cael ei gratio. A wneud hwn helpu tyfau'r cymysgedd eto. Cadw troi fe. Mae hwnna'n caws mewn torri. A wedyn, bach o Worcester sauce at o hwnna. Dyba ni faint i chi licio fe. Fi rili licio fe. Mae'n helpu. A mwy. Gweithio dda iawn gyda'r caws. Byddwch chi'n gofalus. Caws Caer Wrangon. Dwi'n iawn fan'na, fi'n credu fe. Ie, Worcester sauce. Troi'r gymysgedd. Gyna, hwnna'n barod i fynd, oce? So gwn ni gymeryd yn gymysgedd ni. Checo rhain yn y grill. Iawn. Gymeryd y gymysgedd. A'r cefn y tost. Byddwch chi'n gofalus, mae hwnna'n dwym. Yn arferol, gada'ch fi i cwla lawr ychydig chi'n bod chi'n... Llosgi dyfysydd. Llosgi dyfysydd. Fi'n twmlo dim byd ragor. Llosgi gormod o weithiau. So ti di tosto'r bara ar un ochr nawr i ti? Tosto'r bara ar un ochr, a wedyn dod eich ymlaen. Ar ochr i ti ddim wedi tosto? Tosto, os mwyn di tosto dano, a wedyn dod chi caws ar ei benne, oce? So, mewn o hwnna i'r ffwrn. Dan o grill wedyn. Tan i fod e'n frwn o neis. O, ne. Dwi'n hoffi am y chutney, so ti'n digon hapus. Da ni hyn. So, dys i weini fe, byddwch chi'n gofalus, mae rhain yn dwym iawn, dys ar blat, go syml dys i weini rhain, bach o salad, sy'n rhaid gael y salad, lliwgar iawn. Hwna'n super neis yn diwedd, ti'n gwybod? Super neis, brisgawn iawn. Wedyn, pidwch angofio, beth ni'n paratoi yn gynt, ffordd o'i dys weini fe, go syml, bach o chutney ar y blat. So, caws, tost, chutney, salad. So, caws ar dos posh?
Tosh iawn. Ie, mae hwnna yn edrych yn really flasus. Ie, gyda flas bach, ie. Ni'n gwybod bod ti wedi gweud bod e'n dwym. Chos Ond, ie, tria di fe. dwi'n rili llanas ni Wel, dwi weld ti ffosod i gyd. A'i chwytho. Dwi'n bach yn siomedig, ond un peth i gael lasur, nid yn yr ysnos. Fi'n mynd i ddasgo'r chef ni. O, ti heb yr... Fi'n mynd i dreio hwnna jyst fel mafer un o bryd. Whoop. O, mae hwnna lyflu. O, lyflu ni. Gallwch chi wedyn... Llon ceg, dwi'n siarad. O, rili neis. Mynd ar y seit ymellach, gallai adio cig o dan y fe, bach o cig moch, gallai adio madarch. Dy beth i chi moyn o dan y caws yma, a wedyn jyst greu heina fe. Hwn o'r top burger neu beth, bach o wahanol. O, waw, ie. Gallai ddweud, ti'n gallu bita'r hwnna ben ei hun. Caws o dos, tosh, Mae hwnna'n neis. A mae chutney lyflu. Lyflu. A mae mor rwydd hefyd. Dwi'n mynd i gael blas arall. Ie, diolch yn fawr i ti.